Тҟәарчалаа рзы иахьатәи амш егьырҭ амшқәа иреиԥшым. Ашьхақәа иргәылыҷҷаауа ақалақь фырхаҵа 84 шықәса ахыҵит. Уи ҷыдала иазнеит, еиҿыркааит хәыҷи-дуи ргәы иақәшәаша аныҳәатә программа. Амш шыцәгьазгьы, ақәеи акырцхи шлеиуазгьы, ауаа маҷҩымызт. Ақалақь фырхаҵа Тҟәарчал амш ҳажәлар рхаҵареи ргәымшәареи символра зызуа рыцхәуп. Илеит мшаԥымзатәи асгьы. Ари аамҭазы асы ҳаԥсабара ишатәымгьы шамахамзар. Шьыжьнаҵы Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба дыргәаладыршәеит. Абаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны аиҳабыра, араион анапхгара, аруаа, ауааԥсыра. Иара убас ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьреи Аџьынџьтәылатә еибашьра дуи аан иҭахаз рбаҟақәа рымҵан. Акультура аҩнаҿы еиҿкаан аныҳәа официалтә хәҭа. Аусмҩаԥгатәқәа рхы рыладырхәит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба, уи ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәааи Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәеи. Аиԥылара аартуа адныҳәалара ҟаиҵеит араион ахада Герман Каҷараа, ақалақь фырхаҵа амш рыдиныҳәалеит аҳәынҭқарра ахада. Бадра Гәынба иазгәеиҭеит Тҟәарчал Аԥсны ҳаамҭазтәи аҭоурых аҿы аҭыԥ ҷыда шааннакыло. 10 шықәсала иара Аԥсны аиндустриатә центр хадақәа ируакын, аҿиара бзиа змаз қалақьын. Тҟәарчал аҭоурых аҿы иналукааша аҭыԥ ааныркылоит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраантәи ахҭысқәа. Иахьа Тҟәарчал аиҭакрақәа мҩаԥысуеит. Есааира ақалақь ахаҿра аԥсахоит. Аинфраструктура аԥеиԥш иазхәыцуеит ҿыц иааиз ахадара. Ҳара ҳганахьала, аҳәынҭқарра аганахьала иахьа иааҳарԥшуеит иҳалшо зегьы аусқәа анагӡара, уи аинфраструктура аиҿкаара, амҩақәа реиҭашьақәыргылара, ас еиԥш иҟоу аус иҵегьы иацҳҵоит. Аҳәынҭқарра аринахысгьы иалшо зегь ҟанаҵалоит Тҟәарчал ахаҿра аиӷьтәразы. Акыр иаԥсоу Тҟәарчалаа! Досу шәаԥхьа схырхәоит шәара шәџьабаа азы, ихеиқәшәырхаз ақалақь уаҵәтәи ҳҳәынҭқарра аԥеиԥш. Нагӡара ақәзааит Тҟәарчал, нагӡара ақәзааит Аԥсынра! Ҽаанбзиала! Адныҳәаларақәа ҩныҩуан акультура аҩны. Урҭ рацәан, аҳамҭақәагьы рыцын. Уважаемые ткуарчальцы, позвольте по поручению президента выполнить ещё одну приятную миссию. Сегодня специальным решением главы государства Бадры Зурабовича Гунба было принято решение о оказании дополнительной поддержки на социально-экономическое развитие города Ткварчал в объёме 5 миллионов рублей. Тҟәарчал аизҳазыӷьараҿы злагала ҟазҵо, акыр шықәсазтәи русуреи рпрофессионализми рзы ақалақь амш азы араион ахадара аҟынтәи аҳаҭыртә шәҟәқәа ранашьан. Ақалақь Тҟәарчал ахсаалаҿы ицәырҵит 1152 шықәсазы мшаԥымза 9 рзы. Иара аԥҵан аиндустриатә центрны. Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа аан Тҟәарчалтәи арацәа акәын Амшын Еиқәа афлот аӷбақәа былтәыс ирымаз. Тҟәарчал акырӡа иуадаҩыз аҭоурыхтә мҩа ианысит. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан ақалақь ауааԥсыра хацәнамырха рыԥсадгьыл гәакьа рыхьчон. Агәымшәареи афырхаҵареи ирыбзоураны аблокадагьы рхыргеит, ампыҵахалаҩцәагьы ақалақь иаларымҵеит. Зықьҩыла ахҵәацәа рхатә ҩнык еиԥш ирзыҟалеит Тҟәарчал аибашьра цонаҵы. Иахьа аныҳәа ду ҳамоуп, ари Тҟәарчал ҳныҳәа акәӡам, ари зегьы Аԥсны зегьы аныҳәоуп. Тҟәарчал аџьабаа аибашьраан даара ирхызгаз жәдыруеит, ақалақь фырхаҵа ҳәа ахьӡ амоуп Гәдоуҭа еиԥш. Иахьагьы ҳкәаԥӡа ҳауп ҳәа ҳхы ҳаԥхьаӡоит. Амҩа бзиақәа ҳамоуп, ашколқәа ҳамоуп, аҵара зҵо изыҳәан изымҵогьы убра дҭоуп. Ахәыҷбаҳча ҳамоуп, цәашьыра ҳаҟоуп. Акы ҳахашшаауам, ари зегь заҳауа ԥшӡала шәышықәса шәнеишьҭаат. Тҟәарчал еиӷьасшьоит аҭынчра, аиааира иҳамоу абри амшқәа инагӡаны. Аԥсынра, Тҟәарчал мацара акәым, Аԥсынра адунеи ахьынӡанаӡаз аибашьра анцәа иҟоумҵан, ажәлар еизыҳәан анцәа иҟаҵаз шәаарбжьара шәнеит. Акультура ахан азааигәа иҟоу апарк аҿы акәзар, агортензиақәа еиҭаҳан. Лассы араҟа ашәҭ быбышқәа рыла иԥшӡоу агортензиатә аллеиа ауаа рылаԥш аднаԥхьалалоит. Уи рхы аладырхәит араион ахадареи асасцәеи. Тҟәарчал ажәытәра инаркны ақалақь Баҳчахь захьӡыз ацәыргақәҵа аартын. Уа иаарԥшын еицырдыруа аклассикатә ҟаза, Аԥсны зҽаԥсазтәыз асахьаҭыхыҩ Рудольф Хәычаа иусумҭақәа. Иара ирҿиаратә мҩа хацыркын 60-тәи ашықәсқәа рҽеиҩшамҭазы. Иусумҭақәа ирныԥшуеит ақалақь ахьӡ-аԥша азаазгаз Тҟәарчалтәи ашахтақәеи азауадқәеи. Ацәыргақәҵа ханарҭәаауеит асахьаҭыхыҩ қәыԥш Данаҟаи Адлеиба иусумҭақәа. Абри азал аҿы иубарҭоуп ацәыргақәҵа, ҷыдала абри амш иадҳәалоу. Ҳара убас аконцепциа ҳаман, Тҟәарчал ишыҟаз, Рудольф Хәачаа исахьақәа рыла ирыԥшуеит Тҟәарчал ашахтиортә ақалақь аныҟаз, абра аԥсҭазаара шыҟаз. Шәахәаԥш, ашахтиорцәа ирацәаны иҟоуп, иара ахаҭала аусура шыҟаз абра. Абарҭ ацәыргақәҵақәа ҳара ҳзыҳәан иара иҭаацәа иҳарҭеит иахьазыҳәа. Егьи аганаҿы иубарҭоуп Данаҟаи Адлеиба иҟаиҵаз аҭыхымҭақәа, ҷыдала абри амш азыҳәан Тҟәарчал аԥеиԥш ишаҳбо.